non hejong ZKYF along KSA atum pen sai chirap chipaduk chitudun pen mesen kichun pen KSA klembang phu klembang phiatum anisan churapet mati get together ke padupod Lason si patumi phaikuni ni phaikit home arni anerlo apor lakhain korapli diopani amesi constituency ke parlo siloni janmate womulangso number picnic spot along Karbi Students Association mate KSA Bokajan District Committee atum pen chipatir piponsi get together mate anisan churapet amai ke paman pon Sonsi non hejong ke paman pon hawar Karbi risonim so rongaji aliralon pen ke talon pon along KSA atum pen chirap chitudun mate Singme rabang asai ki claim kedam chipaduk dun tet pen piniarni apor kimi chilongsi KSA Bokajan District Committee KSA Arnam Langpi branch KSA number unit along klembang phu klembang phia tum pen chitong amai lapen anisan ki chorap pedoponlo Bangsolong KSA BDC amai phu Rajuing leng BDC chonbang desoiteron runme timongpi Sintuing TP Elizabeth ing TP Arnam Langpi branch amai phu Anil Son Teron Chunbang Soron Singh Teron Boson ing Ti Sermahin Terangpi lapen KSA along klembang phu klembang phiatum chitong dunsi mesen pen pichun pon Anparta non nangkeleji ingdeng phokep KYF mati sertalin kitalon along sidami Singmira bang asai hai hui chirap chitudun pen aliralon pen kepachun ji aphan apor chipi dun lonang puta chingwai chingsai pedupon thu Balipathar pen presenterang Karbing Long Live